Хуссар Ирыстоны Ирон драмон театры абон нӕ республикӕйы скъоладзаутӕн сарӕзта ӕцӕг циндзинад. Ирон театры залы къахбавӕрӕн ӕмӕ сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худтӕй бацӕуӕн нал уыд. Хуссар Ирыстоны актертӕ сын равдыстой аргъау «Тӕппуд тӕрхъус». Ныффыста йӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Тъехты Уасил. Аргъау у хӕлардзинады тыххӕй. Сывӕллӕтты размӕ рахаста Хуссар Ирыстоны Ирон драмон театры режиссер Челӕхсаты Эдуард. Сӕйрагдӕр рольтӕ дзы ахъаздысты Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Пӕрӕстаты Дмитрий. Уый равдыста хинӕйдзаг рувасы миддуне. Сгуыхт артист Чохели Наина та ахъазыд тӕппуд тӕрхъусы роль. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ сӕйрагдӕр хӕс уыд тӕрхъусы миниуджытӕ равдисын. Сывӕллӕттӕн аргъау сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Театры аивадон разамонӕг Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ абон ӕрмӕст сабиты зӕрдӕтӕ нӕ бахъӕлдзӕг кӕндзысты, фӕлӕ ма хистӕр кары аивадуарзджытӕн равдисдзысты ӕндӕр спектакль. Мӕн дзы фӕндыдис равдисын адӕймаг дӕр ӕмӕ чифӕндӕр тыхсты куы бахауа, уӕд ын цӕмӕй йӕ алфӕмбылай чи йӕ алыварс, уыдонӕн баххуыс кӕной, цӕмӕй йӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой, фӕлӕ йын куыд сӕ бон у, афтӕ баххуыс кӕной. Ӕмӕ йӕ хъуыды ӕви мидӕг ис, ну, йӕ сӕйрагдӕр хъуыды ӕви мидӕг ис, цӕмӕй адӕймаг тыхсты куы бахауа, уӕд ын иннӕ адӕм баххуыс кӕной ӕмӕ йӕ тыхстӕй раирвӕзын кӕной. Махӕн саразын дзӕбӕх гастролон ссыдардӕм, хъуамӕ ардӕм не спектакльтӕ, кӕд уын мах цӕттӕ кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы гастролон тур мах афтӕ сараздзыстӕм. Раздӕр мах дыууӕ театр куыд иумиагӕй куыд архайдтой, афтӕ. Уыдон-иу махмӕ ныццыдысты, мах та рацыдыстӕм хӕрдӕм. Мӕ-иу уыдон уыдысты махмӕ, ӕмӕ-иу мах та уыдыстӕм нӕхъӕмӕй хам. Уыдон уыдысты дзӕбӕх мӕнӕ советты хицауады рӕстӕджы уыцы бонтӕ алчидӕр сӕ хъуыды кӕнын байдау.